أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موبا دينتي أنا مسو دينيني موبا على كانو جون ملوبي كلماتا كوا بسلام علي أي تروما لو كونفنتيو موبا دي ما تشيملوي aya feka aya dinanya ye ubunda wila kamike ni tauhidu bundali nabi nyuma benani kuma kan junamine bara junamine jani asiriwu natu daminala mo wa cheme mo wa mwana ni abenna kaneni musa na mo cheme sawa mo tani sawa abenna kan junaleni na akike kilale tate kandore fola isote kami de makafo mo ye wole mani kafo ya mike ni tauhidule ni kame kafala kilana hijira kala kabo makakana Madina ana kela mi tauhidu mine koson ala kiribande ya kuma koson o tauhidu tara ni lo naubu bunda biri sabale mingani tauhidu ربوبية وتوحيد ألوهية وتوحيد أسماء وصفات. وقرأي مون ألو براكانا كوكا على كيريني دانيلو داني مسايا كودي على كيرين بما كاني دان فيندان ولا كا على كيريني أباتو باتو كروه نيالا بي كابي ساباتي على كيرين بيني كاني دان فيندان أباتو نيالا asaba na wele atone amwangutu kawo be dande ala kirinye kawo be krese kallo ala kirima ato senemani abara da nyuma kawo be sabati ale kirinye ekani adave sifui denwala mineto ko tauhidu bunda biri saba dani masaya kawo ti yadama batuke masa kawo di ala kirima mwangutu nyuma anito seneman kawo sabati ale Allah Ta'ala kinye wo tauhidu asma'i wa sifa di mideli tauhidu asma'i rububiyya mideli mo wetimi wulu lola ni yallo ka fo masa mina simple la ka fo nudana kwale kine ka batu mba ato seneman be dahani ale kine nyana mwangutu nyuma be yo bela kali alekina adowe dala folile adowe jusukuna barale adowe farikuru ya barale na kada dalok mama ate ben na kada jusukundoro mafana ni bara farikuru ma barala dama finvo afana tenya ibulu akufo adike bara adike dala folile kelma sahada beta dalila me asi yoro keto midele a magasan akke yoro midele wele jusukun kono diale
na ka sabati jusukun kono mide ka kala kwe bara femi delu ka bara la wali buruni eseni e fari kuru fambele ani ike ya ni musu ya ube ka bara pasi ni ka dengani akwala kirimpe ka dengani akwala kirimpe ka batu ka dengani ala ki mwangu tuna bara daulo anato ni maulo ka ube kalenye kasi anye o nyama ebi ke ya bia kasula ebe musu ya bla kasula ebi dabla kasula ebi igere fari buro kuna si kabo sunye lima ebi sen kuna si kabo haramu don ni haramu tamauma ebi kono bara kuna si kabo haramu fenduma ebi da kuna si kabo nyafoli koju yani haramu siauka ebi jere korosimbela wole koso atti dana nyafoli kirima silama ya kalima kumama ngakada dala foli ubie kujusu kun kirima no adala foli beye ajusu kun beye servo tabara yoro hakirima ya ballo ani fana ni jusukun ya bele soro abe bazi ta sabati jusukun kono me wudun deke foi ke lonia do le kaslama wala adamadin we ala lona wele koso amwa cheba woni musu ba madia ayi lo ja jani furu na se moma amu lo ja ama mo karamo dinala jani mo na furu ke ka de un soro ka bla ayawdia dina mautu amu lo ja ama mo dina karam ay dina musu nyini akana musu taya nyuma ya mate akana musu taya fi woriti ya mate akana musu ta ko Europe sebe ya bulu akana tate kafo ko America sebe ya bulu alu musu fana kaninya bo chewu fete kafo ko America sebe la bulu atateni wala Europe sebe la bulu atateni wala a allo ban ya bon adin benake de makaba nune ilo ja aslama ya le makaba senia ko son ala kiribandi ya kwason ala danila ya amakaba ye diama ni ala tawhidu sabati lele wole tono ka dunia ani alikiyama faye bundaw ay loja aya jando a dewula jana a dewuna ba ya kaliela a jamali ni kwa dewula serila asa in wurunvla kata si saitana ay seri kunya ukara kata si saitanu la ka ke balkule saitani sin ay loja jana e fela yenda mina musu kalu yenda mina chewye sulo suboda mina musu la wa soro abe aya seri kenya ulo abe dinata fanlo abe tawhidu karan ala kiribandi ya musriku ya soro siya susu mo yigere tanga musriku ya ma nyanyama awe wulu kara afe jani ay nato ta chebuna sida jani ay nato musu dida sida parce ake de ay feren venele ni na ka di nyoma kulon balileti akito kulon bali suyale senenawe chete kulon musu te kulon obe ka kulon bali dungle nato sorona ni ka lula fate we suya sanzelele we ju we su sanzelele we generation sanzelele wote bemo wote ni mo ka continue wala mo dinale tunundo ka futu to mo ala montaum lo mo mi de abi moi leçon tanale mabi fi kitab tawhid al-usul salasat bi adilatiha al-usul salasat dinal la siri saba moi mi de lobi wele moi limania ta fane dalobi moi na fola moi leçon abano ka foko silama ya loni bomika berma mika berma lulule barma luluwe mo tafsiri la se ha wa mo mi de lobi mo be kelma sada korofo mo be sirini zakatu tajoro korofo ani ka tafsiri mo be sun ta fo ni mafiri mo na fala ngo sun dalumi de mo la sungo ta fo na wele Allah taala ko monye ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ala ko kwa be sun sebe mo ma alu mulu ko kwa be limania ko ala be sun sebe mo ni alu kun kake wajibi fine che ni musulman ko ma na sebe la foromulu timinu kon generation timinu kun mando timinu kun nyamega aya kitabu kono kabla abara dala aya ala batula kaka ma wajibi de wala fana we obia nu Muhammadu mandun kun sallallahu alaihi wasallam
kadi mo ma forcer kuma don ale Allah taala nye ana caution media tinyela media lo bena ka bedande kataka di mo ma koye mo ne alu kun forcer le awati we sa kuma don wala na wala we media ma sia ay sia alanye ay ke sia mbale alanye ay korosi ala danila ay sia alanye jani asa allo sunta dalu be soron wole ko so kitabu min bajila kuweka ala batula yi ala lonfono bene e keto fefenge la slama ya mino ya dalu nyini i ala nafadi ni kake sundunale sundalude eske ala kumakandu ibwa ne doki mai nga se a chi beni balun da mi mani bi ay balun da mani dalu ya bi ka bo kura na akona wala hadisi kona ko balun da islam u barado la fini dalu lele a chi beni anniversaire do mi mani bi dalu bi ka bo kura na akona wala ala kila hadisi do kwa ye anniversaire donc salon la kwa ye gato tetra yala dalu bi siketalo silama la ki ka da fanu susu i kumi kala ka ki dalu jonjon nyini kura nani adisila ni dalu ma soro ala kitabu ba kono e dalu ma ta soro akila de waje akule ni sawuke bo adana timi bo ali lele ele dina kuma kafu yazi burulema ete dalu nyina ele te mo sebele dina mino bene e masiriye fiu ni dalu tila yakela ko kaide ate ko waje ele te sila ma be dule mo mulu ye jannatu firdausi makanyini ati ya dia mala ele to kondela bene ele turunga bwalile yawa ye Saint Valentin turu mulkani ko dalu ya la nu ye sun dalu le fani kelma saada mi tala salama ubi dalu we fo hiji dalu we fo zakatu dalu we fo mo fonga na shadana Muhammadar Rasulullah wo dalu we fo mo mi de dalu bi wole limani yale mo badmaw wale limani yale heji dalu mi de la kitabu mi kono silama wu heji ka kumi de la eske dalu ya be okura na kona wai a sabatini dalu bilibili do kaka wo dalu do mi de le ala ni ala ka fo ala na alo suna kwa heji ke tono ya la abesika ke aya fierté le wa dalilu qawluhu ta'ala masaba kuma kanu mo dalu ala ko ala masaba ko masama asiku tani wa dalilu alhajj hiji dalu qawluhu ta'ala masaba bilibili mi kuma kamo dani masa akan masama asiku tani walillahi ala nas alhajj بيت من استطاع إليه السبيل ومن كفر فإن الله غني عن العالمين الله تعالى كو ولله الحج ولله على الناس الحج بيت من استطاع إليه السبيل كو هيجي على يمون فيوما على في سلامون فيولا على يمون فيوما كو آيتا ألو أدمتهم kwaye ala bonfo aita hiji aita alaki ala aita alaki di kanjabi ala wika na bo adama de muminu silama kingi na be ma kwaye ta nya dingen ngake alama kwaye ta alaki di la me a bon yorodia do hiji kala jeke we kidabulanga utaduli do ya kala Rome Italy do ya kala jorogbe wa aluta ku atate atakela do ya atakela gbeke do ya atakela Côte d'Ivoire do ya atakela France mais alu muminu silama dina kempemi ne alabu wodina hejite bejorosi faweti losi na Ibrahim makama Ibrahim lodia faweti losi na Ibrahim lodia wole ne aladi na kirempe hejike yorole eba ke la Pakistan e ma finge eba ke la Liban e ma finge eba ke la Maroc e ma finge eba ke la Hindu e ma finge ni kake Afriki e ma finge ni kake Ameriki e ma finge ni kita hijike Europe e ma finge ni matilo ka bala sina Ibrahim Ismail ba wona ta ni kasika joromi mama adamani mama hawa ni nyombe arafa kenemika ni matilo keneka kamike ni wo arafa lo makinyana e ma hijike kwala na kirika wojorodia kumata wojorodia silama uye dalu soro ala kawe mani kuna Allah taala kata akeni forosele jiluka
che jika musu jika dinin jika mu'mina awwali sorona kitu baliku ya silama ya jere lo awwali senemanyu iriban na furu tabawu tede kafo kuyeri ba tara ibeta hijira kete jafa ka wali sen ya nyamote ala magbenengela sunyali wali ko tede kafu we wali sunyala kata hijira kwa la kete juru mu be kula kale sunyali juru mu be bia ko tede jalunya wali ko tede kafu we wali jalunya we jalunya kela ele cheni muso ewe jalunya kela kutate o wali le kwa la tati senela ka wali sen ya ki jere sen ya wo jorote aha muibana ya wali ko tede kamu wule sun aweta gouvernement ya fe sunye la ayinisi wo kumaka kwa tefo ya tefo alikiyama ku fo alikiyama utu ku wa dunia bo banamino atefo ya wo muibana wali wo kutede bingani wali kutede che wali kutede ay mu wudungu ya che wali minu detunela kata hejila wo kutede ay gouvernement wali degbe minu sunye la kata wuyafo makan kati lo kwa tani hejila wo wali kutede ay detune man na femulu tala wali sulam bali mulu tala ki bani na halala siyaka heji te wukula kasene ya kabaki ya heji mina de wukote ala mkandoka ala kawela kuman astata'a ilayhi sabil muumi we ase soro na ahalala gbe ana lonyi ne kela ka heji wali soro lonyi wo fana lo ama lonyi nu takadun lobu lolo munu ama wodun lo bebe wuche kana bin ka fwa be mako lo jarane ka wuyate kala lo la ka sa soro adoye wusamani wanzu le dalo dilo ka wodul akono awe mara salika wo lo dingi mi alo niwe a heji te be imbu ko kawadi amone alula mu'mina nono ni jibanza na nyola ka amilanze kan nono la se ya badegbe kata afire wo mo mi kondelo ni kata akete ile ta wol soda mu'mi bara doro izinu na ena wol mi so ni balata hija ile mi kondelo ko wote da ele mi jalu yala Europe wunya America ipidi yala wala lesbian yala ile mi wo bara la wol mi soro ni wolo kutati balata hijila e ba malo wol so ni nyanga wa wote da ina woli haramu yan netawe wol sule wole etmote ala magberengala ko hijite da mo bade ma ko kawla si ama ala kule kuni mu'mi kasron ahala la gbelo kuma ala jati na akalon ilia soro na nyamenga erundina ni du medala makata wali nyine anya ya nyana donc ni fana masron abe kungo kata si ya sayala akungo we buga ala timina fina mi sitinya ina nyini na amma be ikona ali kono kukata makasi na sayala fune barake nasrama ya tungumito hiji nadafa netake ni ma asron we ka boda wedima ala nyamobu mo badima wa man kafara ni mu'min dunga si ji kon ka aka afiriya ala makafo woto ye moto obuma iki balo e ban wodi midele wole ka awali nyi haramu siyaka ubien yafo ne makote hiji ko wa yo boye ne to kondela ni mu'min ki ka afiriya hiji mako hiji te silama ya fandole iki bama hali ka wali gbenu so iki ban ubien ika ake kafuya zila fa inna allaha ganiyun anil alamin kwala bana lele amakute a jonwe na furula akari ni kabo moni aluma a bana ya fanga abonun abu tantele nene alunya ala wila a jurumu kole maw aya ala yansi anye soro ne maw ala wila le kweta don alijine jannatu firdaus babu rayan a fe kweta a don bonela sundu la wudunde bomina sundu mom astaghfirullah hiji kela nyumawu wulu ya alijine ye sundu la nyumawu wulu ya alijine ye a fe kata don alijine le kono a fe ka a henendi ya le dafa akoka wule koso awa bia bara mina wo pase anate abem adama duna alijine amman ni so miala ma foi miala ma lo si la ma lo suna foi ka alijine dama kadula ana muso kila katinyeli keye ala fana ka gben ka alaji ayo barala komanya no nuto ay kasole la nuto nyimi muka a exercice bara mitini maya ni ka awre konu ka fo sumi wadile zakatu mi wadile ikabwa kenyama aka wali nya anyi nyama ka denyaw ma
a kuye suve wani maka woke nyama kwala ibana lele akali ni kabo moni aluya abana ya ni kabo abusi manene mandian ya kela nene alunya alanya yemobu nam moi joromi de dia wele al iman al martabatu asaniyatu al iman ale bunda saba asfulana wana fola abunda beribere ajere nyanyo kaka asabana asi nyanyo goka mona fola se mona diala ala kafo silama ya mona okoro fola anyana ka atafsiri wudi ama ma joromi de dia ne utu wele limani ya tali mo bane abile bililini limani ya mini komone alo mi de feto limani ya ni kame limani ya ko weye femi de wa huwa weye bidu wa sabuna subatan alaha قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة أذى عن الطريق والعياء صعوبة من الإيمان كوكالا سمون علوما بونداس فيانا لمن ياميكني لمن يالي كو لمن ياميني si nyonga fenele escalier biwurum vlalele kungulum biwurum vlalele escalier biwurum vlalele ebe kwa dila ita dila subhanallah kako sambre c'est-à-dire escalier jatemi yala jere la kanato c'est la faux étage sans fait ou bien étage ou si ni nyonguna kata si bonta kwa leta nene fo biwurum vla ebe kwa sambru junala ita flana ita sabana ita nana hanfo biwurum vla adila di kono wo biwurum vla amino abbe sanveta ko wele abme abwa bele ami abbe sanfe wele kelma sahadali la ilaha illa allah batu ke masasite yetunye jere la muka kami batu fo danvimpe da masakiri pimin ala fo batu beka ka ke masaki mpemi ni ala fo dunia nemeti alkiyama nemeti dunia mu meti alamini batu beka ka ke masaki mpemi ni ko wole de ko ki mpeleka ka batu limani ya kuma bela kafunu abunda juna mi sans fait abbe ijeto etazila kati sen la asan vitamina ise dona kwiti la ayetazi ala bamina ko wole wede ko mone alula wala ala nya mobulo mo badi mawu ala nya ye mobu nam kwale limani amini wa arkanuhu sittatu kwale limani amini aktarani sidiya majirele aktarani worolele alloni barima worole kuna mi bunda biunwa mini wo bon etazi biunwa mini nya sisi ni nyonga ko loni barima biribiri woroleka limani ya kirimpe ana abunda biu ana ayetazi biunwa mini ana sambru biwurum vla mini kwa loni barima bebe worole koka sadi limani ya dunu biya no me aloni barima mindelu ka barima forani ba mindelu ko ka wole worole ja silama ya ta aloni barima lulule koka me limani ya ta aloni wota bon biwurum vla mini woloni barima bebe worole koka wo barima woro mi dele ni ka kin kali ka bala ya dinatenya mo bari ma amu tu malo ma wala ma abun abari ma woro ajuna antu minu billahi ko mo sila ma che anamusu I dengeniya
alama ka fo alale alale ilimania ala kuma kwala ko tunyele le de tirete boate gbanzan sute kwate gbanzan ko mo de la sen na kabla mo de la contrôle ko jika ni wote alla nyini mine ko dunia datu meni kaye dana tala ko Canada kata na dan ko lala kwala ko mi tunyele alale mezeri la sanvarami sanfeni moni vi masamaba farafi maseba tu mase dinye farami masanfe la Allahu Ta'ala kirimpimina kwale na sanvarami dana ani ile jere ani ihakiri ete kumino imawolo me kwala ka ubela ka funno idinye ko ala kumi tunyelele dengene ya ala kuma de madimusu dengene ya ala kuma ko tunyele de yana ma ya mu mele ku dengene ya ala kuma abunda juna ni mu mi ma dengene ya ala kuma silama ya ku fuite jile la fwebene kele ebe limania ala kuma mide tuni wala wa malaikatihi yedengania ko meleka ko yetunyelele maliki malaka tani kono foni jana makono maliki yabelo sefule jana matro ya pedia maliki mami formation ke ala na maliki la lonia jana mazirinya asi adama di majema talo nyanya ma os maliki nase adama di ani jinaw ala maliki nase janama di majema talo nyanya ma ala na wolo ni leta kadi maliki ma lala ko meleka ko tunyele dengani ya ko jibri ko tunyele jibri lete jila kila dembe la kafunuma jibri la jini ala bukana fonye fe mo ba mso Maryam na akela Isa boni Maryam ni lamina kafo ko alale na jibri bia wo missiona amma ke anike ala nyoyale lala kwa Allahu Ta'ala lete Jibril la jila ko meleka lo adani kabo norololo ni madengene ya meleka udani ma kwa meleka ko yetunyele ayas ya jinani adama deni du ko kan vempela ka funne ni madie meleka kuma ya slama ya tita ate be ibu nyasima ite alabatu siasi fe fui dengene alama dengene meleka kuma ko meleka udani alabu kwa sabatini awule na mo ni tala mota yina wa ite sa fefu ye malakaye hali kasa accident gberanelo en vient accident inyala tole meleka ka inato ini nato bola mba ifana te meleka wuyen lona few ekitaye na lomina siketala a formona etato wulu eblo beninga ko etato wulu emi le ben etato wulu wulon etato ko kawaje amone alula ko siketala meleka ko tunyelele ni mu ma denge yama hali kasi ko dabla kasundo go dabla ka hiji ko dabla ya dabla wadila wa mo ala nyini te wole mo ala nyini mine lala ibara ukoka asabana wa kutubihi ala na ji kitabu chemeni ji kitabu nani mila nala lala ko tunyele mba mifana ele yerebu ni binyake ni alquran alkarim dengenya ko tunyele fi kwa jini ne kwa la kitabu kumi sura chemeni sura ta aninani ko tunyele fi ko kurana mi jini kilaba Muhammad fi laylatil qadr adafani kilama fi laylatil qadr kaba kilati abelo sila sungalo kun ati alo sila kumi kurana ko tunyele mba siri ya me akono ko tunyele mba kukita kurana amini afani ku sabala tawidu ye akunju nale woke ni kakura na afa wo sabati ni ka ala kekirine ko kura na yere damna ye wo fobine afla na ta apromie tawidu kabla saba tiya ala kiya woda fani kura na akono damasa kafo damasa danike masa woda fani kura na akono batu ke masa ya kawo sabati ala nye wuda fani kuya na akono ala mwangu tuina ato nyimana barada wuda fani kuya na akono we pati kirinele ko tawhidu lewi tawhidu rububiyya tawhidu uluhiyya tawhidu asma'i wa sifat ko wuda fani kuya na akono uweke kura na atara kirine kura na atara afla na kuye denge ya mima
ko kisale wele kisake ni kakura na fatew kisake ni mulu tasia koro ufani kura na kono se nene alu haki solo wuduru tasia ye mwa wota wuduru tasia ye amike ni amu mandoro nule ajana madi wule mwa wulu tasia tuyi mike ni amu olo herema wule mwa wulu tasia ta we kura na kono fla asamana ayadina barato abudi ala jamalia kaun nahayini amruni nahayi wedda fani kuya na kono amike amitu mine ayadina nyala mine atinyala abu wedda fani kuya na kono fembili sawa mini ala kiribandi ya na son sube da fani kuya na kono kesa susu nae na be foromo uma adda fani kuya na kono ayadina ka akabara nyamiga ufana dafani kura na kono mba be dunia lo kura na kono aba ya kaburu kolo kaburu lalo kura na kono aba likiyama lo uka kura na kono kura na le kuma ni danvimpe ya kuka akamino amamino dunia anali kiyama kwa idengenya ku fefe kabo kura na kono kwa la kota aidengenya uma kwa kura na fu idengenya ala kitabuma injili ala kitabulele me mi chrétien ubu ni wokote tawra tuye ala kitabulele me mi catholique ubu ni wokote wokote mide isabulu mide nabila e wetu yalele komone alu dengya woma silamawu ala mo besabama annani na midele wa rusuli mi kitabu udu manajina made anani mu odole makanala semoni aluma kitabu manate jibri manale te kabla du kuro kwa ka amanale te kata abla ko jila anani ad anya lola mu odolo ala na lo suna fendolima we dele wole ala chira deune ala wole nabi mawule nabi mawuko na mu mi madie nabi nyuma koma chila dengoma nabi mamu wa chemeni mu wa mu aniko ni madengene akafo aduru ye mo mawulu aduru ye mo kawola me nabi nyuma ko tunyele halimisi ni madenge ya makafo mursalina ko kila dengumi tunyele mo cheme sawa mo tani sawa ni madia makafo kila dengu tunyele halimisi nabi lai nuhu anako tunyele nabi lai musa nako salihu ibrahim musa kanasi isa boni maryam law kanala banke kila ba muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dengen de mulu makafo ala kila denete jibrite jila ama kana ala kila lasi nene aluka akalijine nyini nyanga muka ka ala kilimbatu nyanga ni madie me makafo wete tunyelele akeni tene few halimisi etsende alijine kola dinatile bubene anani na lewe kuidien ilimania ko nabinu mawu yako tunyelede afoni kura na kono asabatini tunyelew imame ko suratul anbiya nabinu mawu ko fo sura tunyelede sura do nani hukuma ni nabinu mawu ka kosobe suratul anbiya ko tunyelede ato ye kuya na kono amu mo anilulu to nani kuya na kono adu ye mo kawulu adu ye mo mawulu adu to mana kuya na kono me kuiden yama ni madien nabinu makoma chila dengoma kafo ala munyu mawule ala na alo akela kilale kowe ka kuleta silama ya itefoi kuno bene hali kadunya beke misiki ne kabela hiji ala makuta la fui dengenya kafo nabi mako tunyele nemfefe vwani akili mpewi jala imako wesa yadi na beti kwana ni na alitiyo alulu nadu wale wal yawmil akhir sila mache na musu jinani adama de ni madengeni ya kafwali kiyama ko tunyelele ko saya ko kunu keto katilo alanyako halimisi halimasundo halimahijike ipere ebe sala itado jana ma direct ni le ko ni madien mi bunda mi fefe fani ebaki ndala kakimbia ya silama ya tinyeni ni bu tew ya bara betate kela puselle libulo tadi atala fo adama de jina ani monivin ache na muso baliku fo ibeta dien ni fatotile
fuita dengenia ka fo alikiyama ko tunyelele lona ban alikiyama wurito le fiu dunia bando ka bo felo fiu taketi lola alikiyama fiu ni madengea mima ele tatesi ko lo bene ele bininga wifule la silama woje wole ko so nafola anya naka mota moni fefe whatsapp ko ka ayilala mo we bana mo se ko nyala le modon de tawhid lolo a ne bundami mani mo ya abunda tanale mani bi kada mina alle son juna makana simina nyingali kete boda miaka ninga fanya alle son juna ayiloja ayola meka ajabidima kuma mi foni ye fu denge ya woma iwu koro junjun mu ala nyini mi de ya resume kadima mona tole parce que eba mena dinaibu tawhidu libre sans tant que ni mine kakilabu jani suni serini zakatu heji natunala ni kame mamba musukadija tuna alijine don sorona kasora masi fana si ama lanzi asi kama so wuwa titi maseba seriti manaba ate kodo le kwakaw ala diene a dina pasi manyamega wonya lala me mo sile fana tisi ni madien muluma ya si ali kadabia nam kwa aluluna wele seriale ka dengenia ka fali kiyama loto kwa ila wana de lomina akete demulu fani kala dolo akete wulma akete demulu kono tiye deun ani demulu ni la filila ala kete wulma nyini ga lome ni jaman jerjelele alu fani kumidela kumate den fa ba ma fe bini min de koso na alu fala wa izal maw'udatu su'ilat Allahu ta'ala kete demulu ni la fila ana nyumu demulu so la kala fi ani demulu kono na tinya futu dini ata ni mulu tala a kono ka penzido ka bo ba kono foka dala dindanula wo mulu keni kupasa ake faragbela atafe ake alon ka fawe kono ta ako farafina wo demulu la fini ani muso mulu na wo da kuma junya akela ke ya furula kwa je lambe makaran akata den fois ko den kingi na beta ti mayin galkia mi de koso alu fane kajama den ma fe bene kumate kono tiye bama adotro wo amso mita na lo amso ba ko mulu na kula do mandalaw amso ko no mulu la afeto jiwula benaw asunguru kundi mulu te atinya li baba wulaw asere kundi mulu te afitina la denaw abese yemi kula ani achenna lo mamulu na fa ko ma chedo de wuche ma dendo fa ka wo boye abbe mi kondela parce que Europe we ba no farafin la sini mi se ya ni dinye bele we mo pe mani bi ka mo balo to ka farafin wunya ko ayase ya ala kala ati sela aje ko na lo magbini ya masu mafe sini mi balo ni dinye bele wo mi ase ya dinye bele we nu be ma bi ka mo balo hali kata sula bi village malo bebe tu no fo malo gbe nu ye dia sini ne do wokela wo do ase ya dinye bele to walu makomo yala aje kani walitabu aje kani kandefa ya jamana kono aba de maka mina ala aba maka amina ala faragbela nyaminga afana betala afala abu farafinati asinu we naluma ya kumala ade fo mino ade naluma gwanza kendi nyongo kaya no mini Europe fani ade naluma wula ate ba fe ade unsuete kakinyonga ti igere munafati afamu nafati aba munafa atita afana ni afinga munafa afam abeme munafa so tono siki ndala abiani yede te baza ko denyem ka denke wol nyifene aka amulo ja ma de unsu sabati ko bebe lo de ka de unsu ka ke to wol nyifene ay to malo de min pet dandali tate kala sunu nguna kia afana abula afulon kenite po wiwi brodi na la fonya banza ala nyaka de moma nam kwa woro na parce mo na fango aloni barima bebe woro le koka barima lu na le foni we a woro na mi dele ko adama den silama che jinani adama den kwa be dengeni akotun wa kadari khairihi wa shahrihi ko silama che ajina na musu ache adamadin
kwa ye dengania ni masiria kafo ala late anyuma na juma tunyele illa alala kafo ala late fo silama ye lala kafo late juma ani late nyuma tunyele nyami de ka mote do awodi ta yelo ya me fu ye lala kafo late ye ala bu tunyele late ke to di mona to duna wolo mo mulu keni be abaje na jiri alawe ala late lenga agire kalo etinye lawe ala late dangamale awaje na muibanawe ala dangamale awaje na sunye lawe ala dangamale a adunde tibudu atala afa ko tadimini ibana uma abadi kwande bola wote ala late le adiye ala late lewe mona te kwande bola komi kunya baworo late nyuma na juma koni malamina ya dinatinya ibu na fe mo abalo silama ya limani ya tungu woro abarima woro mini kuma ya no de mona aluna selita la mo mamino mona sunta la wodu landal kiyama wuli kola do selila alande meleka kola do seliba gbobola alan a jusukuna keni ala kola tunyele ba tunyete do selila wulu malala ka fo di kitabu komi e tunyele parce ni kala la fu ibara kuma kana kwa na do mobu na to soro na di ala kura na sura kemeni sura taninane eketi sida te ka di ele malwani ya nyini fo nyini edangunlo wa jela kulandala mala alala ni mala alala itibia kwa na fe ni mala alala itela kwa na kuma kana ni mala ala kula itela kwa na kuma kana ifanate barala ni donga bara la ki ba alula ni nyini ngoma afa wole ma ko sufahaw na luma de saka kwele mine nakela hali ya wali biya bang mina ya benya nyina le buya bompi ya sise yani wali du madadia sia ye me wali batu wala kunu biya ti bejurami e wonya bale e dinale biya de anya boninde wali biya de manyabo atta yoro manyabo abiya yoro manyabo kana de un moni modun o mona te question ba mbeka ka fo limania lo ni sin woro mi de koka akida jabia de ay le somu lo se ko so mona to sai a fefe whatsapp ko ka mon puni ay lala ko mi le son tamini mona to abelo kingi ni ngali na te ba kingi na beka wati bere insha Allah na la kata diama ka si akifa mato mola kwa yolo nam mona folango limania abarima juna aloni barima woro min koka fo adama den lala kafo I dengenia ala kuma fe bene ko batuke masa site mafo ala fu I dengenia ala makafo ala ko tunyele I dengenia ko meleka ko tunyele I dengenia ko ji kitabu chemeni ji kitabu woro ji kitabu nani ko tunyele kura na ala bela bane abbe fana baye kura na ale kono mikani alfatiya le ku idiye mi kitabu ma idiye fana ni ka dengenia kafo kila dengoye tunyele kila dengu manati banza alana al dila moma ima ala kame wala gadi basna fi kulli ummati rasula an abudu Allah wa tanibu taghut kwa lena nabi nyuma bola kila den bola mandon kiringiri na belo ko ka ala kirimba batu ay naka ala batu nya jiamu la ka ala kirim batu kwa yi ijoro ma jenye ka bo fembe la ka funu batu la mite alale idenga yami nabi mauma ko yawmil akhir ay dengania alikiyama luma ayallo kafo mama talat alhayat alinsan wa amtada amalhu famasiruhu bil mait kwa yanya na mayaka menyanya ma anata ka wara nyanya ma kwa labane sayala ba mi de wole alikiyama tali siketalo ko keto londe ala tisona che woli wudu ya musu tonye kafu kukati ilu alikia kukawo kututunote muumina che wali duna muumina balu musu ba amusu nanilo
kamu den tonyo abe de furuni ko kine kama ka do ta suta kata di dema ka sutinye dola ki ba do ya bona sima kata di dema ko tonye li beta to idi ate wo cheni nga frisu wo sila makuru zuwe ta sa ko kondete bola ala te soma ko kondeta te bola wo lonto di ya o melikiyama loli lo fetan wali dumbawu kwa latina tuye tu cheve sa ana chemi tula kwa fado manu ki labela kake tiu che diuma a diuntima baloba afui ma fezuale wi dasu ala habitati ala atese wonto atino tu fa le fo ka ni te fo mele ka una ani te ka ba fisile ka ba kata ala la kaburu kono ka barzak la kuna janke kata la wuli ni ke kata juje tiye penyana akona kanyanga fala ta nyumo den tezolo na muso mina nyumo den na duna atia furu kono ko passe aller fragbela la veta vacances eta kanike farafina avec Europe baradia e kanike la ye che mi vana na o bara jukela fala ta o jugement dia e makama faman ya'mal misqala zarratin khayran yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara mo ya jara ni tetuna ala ko de mo ya jara nu atetuna ala ko ni mo me kabara nyuma misikala zaratike eni ala chelo eni nabi ma u chelo eni sinyo u chelo eni emuso chelo eni echewo chelo eni ibachelo ifa chelo eni ibara nyo pe yembwani ifobwa be u chelo Facebook yerefo specially WhatsApp koka ni bara nyumale siketalo kwa la tati ajira alu kana de un ay hakinyi maswa ay jija aya chesi aya karama ay bara nyumale lawe ay wajibila memina ay bara nyumale lawe ay karamina ni ay bara nyumale lawe me akay kunda fiya belo de dongri we bola alu les champions wajibi we bola alu les champions comedian we bola alu les champions je malu belu we bola alu les champions je ay tina fu iswe ya batula de bara judo kedian bale ka bara nyuma tinye ka boye ebe den donga jutene dingi na duna idemu minu cheme koka akiti demu minu be ka friela pew akita be ka afufuli ayelo apotuli ngiri ni kala apo sifa koka akita be turi na kadako ka fria fana fanga warani tini pasi damu mi ha anyo hakido ya barate adia ni jusu kurunyele kagba ima alakame ko ni akanibia ni kode ni e fene ko akaira tebino adia ni ninye a dongiri nyuma wule lame adia ni ninye eke chegba na ndole ko wati be mi asusu dia ni ninye chegba na akadia na mususu lo mbali na sosu ake mususu lo banyima nuye eke wo be kaliki ndali akasu ala siafo masu ala siafo wole dia ni chegba na ninye kanikela ninye musu kanikela afana adia na lenya kachete forme nuye hali disen forme no adia na nye we bonyoni ko nidia na wule he ma ajuru mi na kasama kabia ala ko si afe o manode donc ko kamiji amoni alu bela kafununa mi video mi benada ya mo benana abunda to damina akana jenye kadana timi mo badi mawu mine tawhidu kumale kala nyagba monya ala welika toujours ma limania kuma dalowe limania loni barma biribiri miga APS mine sambro mine akeni États-Unis awuli ni nyongu na fo biwuro vla wa a États-Unis biwuro vla mine États-Unis mini nyakeni biwuro vla le wolo ni barma sibasima biribiri mi koka prier biribiri woro le koka woro le fani anyana ni na ki ngatinya ibo APS ale États-Unis biwuro vla mi bebe ji ka keduma kwe e dengani ya alama wo yetinya la wo abetinya fo beni e dengani ya mele kauda nyama ala bunima ni wo katinya wo le dengani ya we bubu ale bombeji e dengani ya ala ji kitabu ma ebe wo pa ye lomi ebe tira wo ko lomi ko kitabu ko te tunyele ya limani ya bunda abechi ya bombi wuro flami na beji tole
e dengene ya kila de uma ni ka fo lumi ko kila de ngote tunyele ko plan no benune ya limani ya bon biwuro flamini abebe ji wolo ayita zibe ji wolo ni ka fo lumi kwalkiyama ko te tunyele ete na bara nyima ka ko ya limani ya bon be chika bala abon biwuro flambe ji ni ka fo lumi ko late ko te tunyele late nyuma na juma kule madian ma a we ka kula bon abeji wolo ya limani ya bon biwuro flamini ko pili talaw ko abebeji kala mo tanga kamo sutara mo kanate mulula kala mo la mulula miku ba woro mini pili woro mini kala mo dien kamo limani ya sambulu biwuro flami asini ke mine ko ka ala welike neni le mo ne alu na shida mi amo ma mino nuni alu ya kuma diu amo bela kafunu ije kakila miliba yala elewi bakila ni bivila zila kama nga ko limani ya lweni bo prieji leka abese mlu fulenya mwa kuma kunnewe ebi fakila ni bivila zila ile ambola le anzonta tetenya wi bamba ifama ininga ba ewe lian kiti mindele efama ininga ba wala ibama ininga ba itene musuma ininga ba ewe limani ya yefe bon bunda gile alweni prie mindelu ka sibasima mindelu koka nyaka se ka fiato ofunye fo bene ay kitalu anwe dia ko Umar Farouk Sheikh Umar Farouk we kuma aya kuma tono alade kukuma mitono alade kukuma mitono ya bon ikitalu na welo ala haki madi moma mobe na obunda da tunyenti ala afamu ye ko nyima kala wedi mone alu pela kafunu ma ala weleke bunda ataniki nale damnato nini Allah taala kata diama kala mi haki nyima di moma kasabati mobu ala weleke kala mo sabati mingo ka ala weke ka alimani ya di moma ala weke Allahumma ya mukallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ya musarrifal qulub sarif qulubana ala ta'atika اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين دي على كلا سترى أن يموبوا على ويك